thlacamnak in chan neitu vialte Jesuh na min sualnak ka pek hna sih. Nangmah rak ram ko seh. Nangmah kan thangṭhat dah. Donkhantu vawlei lei donkhantu zeihmanh um lo ding dong tiang thlarau thianghlim ka pa rak kan umpi hram ko seh tiin a donkhantu Bawipa Jesuh Khrih min thla kan pe mi ka Pathian. Bantukin an thawhṭhan a sunglawi hna. Amah thawngṭha thawhṭhan ding kan nun hruai ṭhan tu kan Pathian thang si ko seh. Zing rak chuak thawng kan upa kan rak Bawipa thian chuan pe ko hna seh. Sia cun bulletin kha kan ti. Vancung in Jesuh nu kha a thawh hna i, Nan thinphang hlah u, vailamtahnak thing i khanchihmi Jesuh nan kawl ti kha ka hngalh. Amah cu hika ah hin a um ti lo, a chim bantuk te khan a tho cang. Ra u law, an chiahnak hmun hi rak zoh hmanh u. Cucaah khulrang i va kal u law a zultu hna kha thihnak in thawhter a si cang i atu cu nan hmaiah Galilee ram ah a rak kal chung cang. Khika ah nan va hmuh lai. Ulo duro tin chai ha Da si le ga o chui da da bo ga yau na si kana ma Chu chin man lo ba ha ti sha mi yau lo la in ba tu a lai lo cha Lu da di di ya ma ba shi lo mu mei so. Tuzing caan Bawipa thangṭhat rak rami fanu fapa nan dihlak Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Cu kei ca dangdang ei thuamnak cu kei ca ruatnak a ning luchin kei ca sunparnak Aw Jesuh na sunglawi e kei ca. thangṭhat si ko seh. Tu hlei ni le minute panga si voi dang cu prayer worship an kai ka te si. Step pakhat nak lawng kan ti rih i nazi pahnih tang i group e phungchimtu ca ka phungthluk bia ca kan hmumi cu a caan lio te chimmi biafang cu sui bawm chung ngun bawm chungah chiahmi sui cang bantuk si ti. Cucaah a caan lio te ah kan chim lo si ahcun a caan a luan ah kan chimmi a caan lo pin ah kan chimmi bia khi mi lungfahnak zong a si, mi ningzahnak zong a si, mi thangchiatnak bantuk hna lo. Mah khan atu cu a caan lio a si caah a caan lio te hin kan chim bia hi ka duhmi si. I Khrihfa biaknak kan kan lak atu zing zong kai lo ngaingai. Mi le Khrihfabu nan tampi kan hmuh hna. Cun a caan sau nawn ka hmuh lomi hawikom dawt tete zong kan hmuh hna tikah nan cungah kai lawm. Nihin ni ah thawhṭhan ni kan timi hi thawhṭhannak hi Khrihfami hna nih kan tlaihtleng si loin Khrihfa kan i thawknak a si. Thihnak tiang rak siseh law, Palm Sunday tiang lawng rak siseh law, thawhṭhannak um hlah seh law, Khrihfa kan zumhnak hi a deu si hnga. Cucu Paul zong nih ti, kan Bawipa Jesuh Khrih rak tho hlah seh law, vawlei cungah hin mi vanchia bikmi Khrihfa kan si hnga, tiah rak ti. Cucaah tuzing caan ah thawhṭhannak kong he pehtlai in a tlawmpal te nan sinah chim ka duhmi cu Palm Sunday kan rak timi hi kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei cung ah kum thum chung a rak nun i thawngṭha a rak chim i mizaw a rak damter i mithi a rak thawhter i mi tampi ca rian a rak ṭuan lio ah khan vancung pennak thawngṭha a rak chim i miphun dangnak thawngṭha a rak chim lio khan pur ka ṭha voi kha a tong bal lo. A khuami lila Nazareth mi hmanh nih an rak doh. A unau lila hmanh nih zeihmanh nih a rak zum lo i a si kho lo tiah a rak timi si. Nikhat te lawnglawng kha Palm Sunday kan timi Jerusalem khua ah lafate cip in a rak luh lio ah khan zeiruang dah mipi nih Hosanna Hosanna tiah an rak au kan ti si ahcun Zekhariah ngan pakua me kua chung tiang te kan hmuh. Israel mi hna an khamhtu ding mi hna Israel mi hna nih Messiah Israel mi hna luatnak a petu ding mi hna cu lafate cit in Jerusalem khua a lut te lai i cu pa cu Israel mi nih an hngahmi Messiah a si ti kha mipi nih an hngalh lai ti kha Zekhariah nih rak chim cang. Cucaah Jesuh Khrih kha ruah lo tuk in Bethany in Jerusalem khua ah lafate cit in a rak rat tikah khan mipi nih aw hi pa hi pei kan ca Messiah kan rak timi kha profet hna nih a kan kamhmi kha si ko cu. Zekhariah nih pei lafate cit in Jerusalem a rak lut lai ti kha an hngalh dih. Chim duhmi cu Israel mi hi Genesis Genesis in Deuteronomy tiang Biakam Hlun profet cauk vialte Abraham timi a rel dihmi an si. Cucu Judah zumhnak ah cu nunnak a neimi si caah kha an hmuh le cangka tein hi pa hi kan ca khamhtu si an ti. Hosanna, Hosanna tiah nau. Hosanna ti kha thangṭhatnak si lo. Hosanna ti cu atu bak ah kan khamh tuah. Kan khamhtu na si ahcun atu bak kan khamh tuah an ti. Zei ruangah nan ca khamhtu ding cu la fate cun Jerusalem ah lut ai ti cang cu. Cu ca kan khamh tuah atu bak kan khamh Hosanna Hosanna atu bak kan khamh tiah an au. Sihmanhsehlaw Jesuh nih kei ka pennak cu vawlei pennak si lo mi thinlung chungah si ti Bawipa na sunparnak co ko seh. Jesuh nih an tuah ning ah tuah lo tikah a hmaizarh ah zeitindah an au? That u, that u, vailam ah that u ti aumi kha anmah Israel mi lila an si. Cucu minung kan nunnak zong a si. Mi pakhat kha kan fak i mi pakhat kha kan van thangṭhat i tlawmpal ah kan duhnak a tuah lo cun mah pa zat tham cu mah nu tham cu tiah a vuivai tawnmi kan sinak zong kha kan minung sinak a si. Israel mi zong a si ve. Kha cuticun Palm Sunday ahcun mi vialte nih khan atu ba kan khamhtu an ti lawmhnak na. Nihin ni ah Jesuh Khrih nih khan te sunparnak a rak hmuh ni kha kannih zong nih cu philh lonak a rak hmang mu tiah Bawipa zan nih a pehtlaimi tilpinnak ah pehtlaimi kong kha tu zing caan a chim ka duhmi si. Keimah philh lonak a rak hmang mu a timi kha ne kan man tikah Palm Sunday na zeitindah kan hman? Palm Sunday na hi Bawipa thangṭhatnak in Bawipa sunparnak pek in kan nunnak in Bawipa kha hlawp i Bawipa sinah khan khamhtu a sinak kha i fian kan hau cu. Khamhtu a sinak le mi thinlung chung rian a ṭuantu thlarau in nunnak rian a ṭuantu si ke fiang awk loin Palm Sunday hna zeidah kan tuah, zei thil dah kan hman, zeitindah kan i pum, zeitindah kan cawlcangh. Hi te hna zong hi Khrihfa min kan fian ding si. Cu lo hmai ah Monday Thursday an ti nilini zan cu nan theih bantuk Gethsemane dum ah thla a cam i an tlaih i ningani ah nazi pakua in vailam an tah. Hi hi Good Friday an ti natein that in ruat hmanh u. Mirang nih Good Friday an ti lai holh cun a ṭhami ningani tinak a si. Cu Good Friday cu Mary le Joseph te chungkhar caah cun a chia bikmi, a kha bikmi, a har bikmi ningani a si. An fapa vailam cungah thah in sar thih thihmi cu Mary te chungkhar cun Good Friday si kho lo. Sihmanhsehlaw Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu Mary kha Thiang Thlarau nau na pawi le a ti lio ah khan. Thiang Thlarau nih zei bia dah rak chuah? Hi na pawi lai dingmi fapa cu Israel tu kha si lai i Jesuh Khrist lai vailam cungah a thi lai tiah a rak chim cangmi cu sar thi a thi dingmi fapa pawi ding kong kha Thiang Thlarau nih fiang tuk a rak chim cang caah kei tham cu na sal pei ka si ko cu Bawipa na duhnak bang si ko seh ti. Hallelujah! Mary nih a rak hngalh tuk tuk aw a fapa vailam cung a thih te dingmi le a temtuar te dingmi hi a pawi hlan an hngalh ca tuk na duh bang ka cung si ko seh ti cu. Nihin ni ah Bawipa ca harnak tuar kan kan nuam ve maw? Bawipa kan chungah thlarau in um tikah hin Bawipa ca harnak kan tuar kan nuam ve maw? Cu ning an nizan le ahcun Israel mi vialte hna nih Jerusalem khua Lanhtak puai cu an rak hmang hna i tu an thahmi hi tingli in tingruk karlak si ti. Mi vialte nih tu cu an rak thah i innka pa i thisen an rak neh ni kha si kaw ahohmanh leng chuak loin Good Friday ni an cum lungleng ngaihchia ti Bawipa kha ni a khamhnak hna a luatternak hna ka ruat ṭhan buin ngaihchia in Bawipa sinah khan thla an cam. Kan nih Good Friday zeitindah kan hman? Good Friday kan hman ning te nai ṭha te luat hna usih. Kha zei maw rum la ra ngai phun in Bawipa Jesuh thi sila ang kan rak hruk ding si ti bantuk ruak kan hum le kulhnak zong kan chiah lai ti bantuk Jerusalem nan kuat lai nan kuat mi thawhlawm cu Thawhṭhan ni sing sila ang kara hruk na si tu ang kara hruk mi ti tu nak na sana ru a thawhṭhan ni sila ang kara kana lai ti bantuk hei kan so so a ngah lo. Cu ngaihchiatnak a tuar i vailam cung a thih ni ah hin Israel mi vialte liang an chuak ti lo i a thawh ṭhan lai zing Lanhtak puai a dih ni Sabbath ni thaizing tu zing chung ah kan rel kha Sabbath ni thaizing zong ah cun mi vialte cu an Sabbath cu a dih cang i an puai cu a dih cang i Jerusalem a rak tlungmi vialte hna kha kir ṭhan an i tim cang ti. Mi cheukhat cu dawr kan ong cang lai an ti, a cheukhat cu rian kan ṭuan cang lai an ti. Jerusalem khua buainak an khat ti. Jerusalem khua cu mipi nih an fuh i buainak an khat i cu lio ahcun thawng a hung thangmi cu Jesuh kha a tho, Jesuh kha a nung ṭhan, thlan a lawng an ti ti. Hallelujah! Cu kong cu nu pawl nih an van theih tikah khan Jerusalem khua mipi vialte an ar dih cang. A zultu hmanh nih kong ah kan tlai ṭhan lai an ti cang cu. Kan Bawipa a thi cang an ti lungre thei an um. Zeitindah khua kan sak lai an ti lio ah cu ahcun Jesuh a tho ṭhan an ti i a zumtu vialte hna cu hmunkhat te an pum ṭhan i Bawipa thangṭhat te cu ni cu thawhṭhan ni kan timi nihin ni a cangtu kan tonmi si. Nihin ni thawhṭhan ni hi a sawhsawh a si lo. Bawipa Jesuh Khrih kan ca vailam cu a thi ti lawng si lo, a tho ṭhan ti hi a sunglawi tukmi a si. Cu ni cu nunnak chancheu ni si a ti. Cu ni cu nunnak chancheu ni a si. Cu ni cu nun hrawm ni a si. Cu ni cu midang ca nunnak ni pehtlaihnak ni a si tiah Baibal nih a kan cawnpiak. Tuzing caan ah zeitindah thawhṭhan zing kan hman? Cu kan ca a khuaimi thi a khuaimi a taksa pum an nakin an sawi thisen a luangmi thawngin sual ngaihthiamnak si kan ti. Sualnak sual hi thisen then lo cun ngaihthiam khawh um lo a ti. Cu caah an nakin fei nan saw a zutmi thisen in nangmah le keimah kan sualnak vialte ngaihthiam kan si i nangmah le keimah sualnak a thi dingmi kan thih hnga dingmi vailam ah kan thih piak ruangah phung mi mi a tho ṭhan. Cu ruangah tu zingah ka fale tipil in min ah minung pasarih pariat cu Bawipa Jesuh cu vailam cungah ka thi ti cang i kei zong phung in tum cang i kei zong Khrih he ka tho ti cang ti hmelchunhnak kha kan tuahmi a si. Cucu tipil innak le thawhṭhannak nih a zulhmi ni nih a sita Sunday kan timi cu a si. Cucaah tipil inmi hna ka fale hna, na hawi le inn ruang man in na nu le na pa nih maw nin fial siloah ka kum a za cang pupa cang tiah maw na ruat? Na chungah a nung taktak maw? Damascus hauka minung pahnih nih cun a tho a nung ti kha an thinlung an cohlan ti. Cu ruangah Roma ngan para me pahran thei sarihnak ah khamhnak cu zumhnak in a ra, zumhnak cu chimnak in, chimnak cu Khrih thawngṭha chimnak a si ti. Cucaah ni ah Khrih thawngṭha bantuk cu theih loin tipil nih cun cawm pei ti a liomi bantuk menmen a si lai. A ing ciami vialte zong tu ing mi ka tinak si lo, a ra ing cimi vialte hna zong ṭha tein na ruat ko. Cu Khrih harsatnak le temtuarnak na khawm kho maw? Cu Khrih thihnak le thawhṭhannak cu nai khawm kho taktak maw? Jesuh Khrih a tho ṭhan kan tiah Jerusalem thlanmual lawng te kha nan mitthlam ah cuan. Laimi nih kan i palhmi cu thawhṭhan zingah thlanmual a va kal i vaikhum a hmangmi kan tampi khuadei ka tiah Lai lei ah nan hmang cio maw? Sihmanhsehlaw Baibal nih kan cawnpiakmi cu Jesuh a tho ṭhan a nung timi tu zingah thawhṭhan nih hla a sakmi kha amah lawng lawng thawhṭhan hla sami nan si kha. Kan hlasakmi zong a thawhṭhan hla thawng kan sa lo kha. A thiam lo kan thiam lo kha. Cucaah cun kan thinlung ah Jesuh a nung taktak maw? Kan thinlung ah Jesuh a tho ṭhan maw? Jerusalem le thlanmual ram khan mitthlam cuang hlah seh ti tuzing caan ah tha kan pek bantuk mi hna a si. Cucaah Bawipa zan nih na man fate midang ca na pekchanhnak le midang ca nun na hrawmnak kha a lang zungzal ding mi si. Cu Midang nun hram ai tel lomi, midang ca pekchanhnak ai tel lomi Bawipa zanriah hi hman zong a lak a si. Cu lawng cu pei Korin khuami hna an rak man i a cheu cu a thih tiang nan rak thi pha kha ti cu. Nunnak tel lomi, nun hrawmnak Jesuh Khrih nih kan ca khuaimi a pum. Kan tuahnak in mi vialte midang ca hrawmnak um lomi Bawipa zanriah te hna hi ṭha tein ruat cang hna usih. Ti kha kan cah ṭhan dih hna lai. Bawipa zanriah kan man fate hi midang nun hrawm si having having service an ti, giving service an ti. Cu Bawipa zanriah kan man mi hi tipil in mi paohpaoh nih man ding si. Khrih thihnak ka thi cang i phum kum ve cang ka tho ṭhan ve cang tiah a hngalmi paoh nih Bawipa zanriah kan man ding si. Zeiruang dah kan hman lai? Ka Bawipa nih ka ca temtuar bantukin hi thi le sa ka hman paoh ah hin midang ca nun ka hrawm ve lai i ka si khawh tawk in Bawipa ka pek ve lai ti kha ruahchannak si loin zumhnak hrampi ah kan pekmi cu si. Cu ruangah Lanhtak puai tuah lai fate Salm number 33 15 tiah kan rel peng i zanriah ngei ti le cangka tein Salm number 16 17 18 thla an sak i Olive tlang cungah an kai a ti. Cucu kan hla HZBC lai number ah 273 a kong kha a rawkmi ka hlawt tuah thi deng zohkhan tuah timi la kha Bawipa zanriah Khrih thawhṭhannak ah midang ca lungthawmnak hla an phuahmi si kha. Cucaah cun Khrihfabu pakhat in kan dir si ahcun kan hman ning, kan cawlcangh ning, kan ṭhut ning ṭha tein tuzing caan ah vai kan ti lai. Duhfahnak, lungfahnak he ka chimmi si. Khrihfabu pa kan soi hna lo. Hi Khrihfabu cu fellowship a si caah UPC Methodist Khrihfabu kip kan um lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan fialmi rian hi kan ṭuan si ahcun tlamtling tein ṭuan tuah hna usih. Tipil in cu Jesuh nih van le vawlei nawlpeknak pekmi ka si cang. Cucaah cun va kal u law vawlei cung khuaza ram kip ah miphun vialte a ka zultu siter hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipil kan pe hna u ti. Lamkaltu a ngan pahnih 38 pali hlei nih zeitindah ti Jesuh min lawnglawng he khamh khotu si caah Jesuh min in tipil ing u ti. Hallelujah. Cucaah Jesuh ka ca khamhtu a si i ka ca vailam cung thi na theih cun Jesuh min tipil nih ning kha Bible ah kan fialmi a si. A petu ding cu Jesuh na nawl pekmi cu a petu dingmi cu orten rian khinhmi Khrihfabu chung rian khinhmi pin ah pek lai ti. Cucaah lamkaltu ngan hlei zoh tikah Jesuh nawl peknak bantuk in zultu hna nih tipil an pek hna ti kha fiang tein ai ṭial. Cucaah ka chim duhmi cu thawhṭhan zing a si caah tipil in cangmi vialte hna nih na Bawipa zan rak bangmi vialte hna nih nih sullam ngei tein cawlcang cang hna sih ti kan duhmi si. Cucaah cun u le nau hna hmailei ah tipil in dingmi zong nih fial chom in ing hlah u, hawi he inn cio tin ing hlah u, ka kum a tlin cang tin ing hlah u. Khrih dawtnak taktak khan na theih i amah sinah ka thi cang, amah ka tho ṭhan cang, vailam khan cing ka um cang, ka kut ka ke Khrih he khan cing ka si cang i annak thisen in ka sualnak vialte ngaihthiam ka si cang i sual man leiba thi dingmi kha a ka thih piak cang tiah zumhnak na neih hnu lawng ah tipil in lai i cu tipil in mi nih cun Bawipa zan hi ka sullam nei te kan hman hna lai. Cucu tuzing caan ah Bible ah kan cawnpiakmi a si. Cucaah tuzing thla kan cam dingmi zong midang ca nun kan thawk tuah hna lai. Na chung ca pakhat man thla cam hlah, nangmah ca pakhat man thla cam hlah, sifakmi hna ca thla cam tuah, thongtlami hna ca thla cam, a zawmi hna ca thla cam law midang ca na nunnak kha na hrawm khawh ve hna ding ca zong khan Pathian sinah nangmah sinah thla cam. Kan dihlak kan dir hna lai i tuzing ah kan rak sak ciami 460 kha kan dihlak in a si a si kan ca timi kan sa hna lai a ban sa hna usih. Kei umnak ca ram cang hnga maw hnga maw ta hlah u. Tipil in cangmi vialte hna Bawipa zan hi a hmang mi vialte hna kei umnak ca ram cang ka hngal ka hngal kei umnak ca ram cang ka hngal tiah kan sa hna lai. Tipil in rih lomi le piangthar rih lomi cun hnga maw hnga maw kan sa kho hoi lo. Kan dihlak Bawipa thihnak ding hna usih. Midang ca nun hrawmnak ca thla kan hna lai tu hna. Thank you. ruangah khan si loin Bawipa kan Pathian vel a kan ngeih caah tuni hi kan caah lunglawmhnak thawngṭha ni si. Hallelujah. Amen. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Amen.